Tá an taoiseach líomh radcar agus an tara cóthaíl Éamon Ryan ag freastal ar chógáil na mara thuaí a tarsúil in Afstan sa Bheilg. Tá sé mar aimime an ggógáil dlús a chur le Ferbert bhfuilte gaotha sa bhir thuaí agus comhoibriú níos fearracha chu idir tíortha lámh leis an limistéar farraige sin. I measc na díortha eile a bhfuil ionadaithe acu ag an ggógáil tá an Ghearmáin, an Rank, an Bheilg, Luxembourg, an Ísiltír agus na Uirua. Tá uachtarán an Comisiún Orpaig Ursula von der Leyen ag freastal ar an grinú freisin. Lomanistan chuid seod an clárta Fergus Keane iniltóir Fergus. Ceirdíad na príomhcheistena ar chlár ebre an chruinniú bhullaigh seo dar leatsa? Well, díag goit fachna, dhéan tú tagart an Ucrain níos luathe agus tá drasachtaí mór a going in isis Fuinneamh inad nuata a bheith going san na tíre seo seachas gáis a áil ón rúis. Tá spruc ag an Aontas Orpa 300 gigawatt a bheith going do Fuinneamh gaotha Eischosta rih 25. So tá sé sin olmhór agus tá an drám seo NESC ag lorg 260 gigawatt a hógant rih 25. Ach chun é sin dhéanamh tá sé tágtach go mbeadh sa láthair turbíní agus rudaí eile. Tá lán éilehhartha ar fud an domhan faoi láthair go mórmhór sa tín, so tá sé deachar teachtartha agus bacóir go mbeadh plán méolar sin. Ceann is mó faoi láthair ná 5 megawatt déag agus tá sé sin olmhór, tá sin sa tín. Ach tá lán cruach ag dalisteach ann chun iad a hógant agus mar sin, so caafar just plán a bheith a cá méolar sin, agus comhaontaithe maidir le lánaí longa agus íochtarach agus idir nascarí idir na tíortha chun an Fuinneamh seo a roinnt. Bheadh plán a bháil agat an ginneadóireachta dhéanamh a caafar an Fuinneamh dul an áit aigen. So caafar é roinnt idir na tíortha nó é a stóráil. Agus tá an hydrogen isteach an sin. Is féidir an cócht a stóráil i hydrogen agus tá an acnamíocht hydrogen go holmhór taobh hir den plán seo. Come on. Well, an tír seo éire, bhfuil buidne sais maul ag an rá seo chun Fuinneamh gaotha Eischosta Eirpeart a gomráid mar hampla le tíortha ar os na Danmhairge? Yeah, well, bhís explained méolar sin is lua is deirteach bhfuil an gcué is fearr a going in Eorp nó an domhan fiú, agus go dtí seo bhí mar ag díorú ar fearmacha gaotha ar talamh agus ar na sléite. Agus tharla sé sin sa riacht aontaithe agus trí himpeist tá siad ar ceann dos na tíre is fearr in isis do Fuinneamh gaotha Eischosta, mar an pártaí atá sa rialtas an sin pártaí Comádach bhí anna bhrú óna bés na fearmóirí móra. Bhí siad a garrán méolar na turbíní agus dhéan siad cinenne na turbíní go léir a chur Eischosta. So de bhar an cinenne sin trí himpeist tá gairí go húntaach leo le Fuinneamh Eischosta, mar níl aon Fuinneamh acu gwe aká ar an talamh. Ach sa tír seo tá míad fós ar an talamh ag lorg áitna ach na faibre atá níl tá na háitna is fearr tóca inis agus tá freasúra ag ardú ina cuine gan áras agus tá sé deachar na turbíní olmhóra seo a thógáil ar na bóthra beaga in iartha na tíre. Ach cúis seile ná tá sé anna chostasach an na fearmacha gaotha a thógant, mar caafar an rialtas drasachtaí a thuairt an na chomhlachtaí chun an inaisteocht a bheala ar dús. So tá sé anna chostasach ach tá míad ag tosnú in isis tucha. Fanlum Fergus beidir dúch mé ascu an nóméid. Cliona O Gallachóir Gurcaigh, bhfuil tusa evolver Ferbert mór Fuinneamh gaotha Eischosta bhargaí na Héireann? Well, bhí mé ag lé suas ar an óbhar seo, agus fuair mé amach go bhfuil sais limistéir ar an méid is féidir a dhéanamh suair thuaí tuisc mar a luach an sin na lánaí shipping lanes agus iascaireacht agus ghuiil aig ar an Atlantach agus ar nóí, is linn Costa Atlantach ach ghuiil deacreachtaí an sin maidir le an isce a bheith iontach dain an sin agus níl sé dain sa bhuiir thuaí. So tá cum ar an scéil ghuiil féidireachtaí an mhór ag éireann chur go mór leis an Fuinneamh gaotha ach go bhfuil sais deacreachtaí agus bacannaí gur
gaffer, inaltóireacht agus achfaní áil. But yeah, bhain héináis optimistic faoi. Tuis gfuil an darcha an Aontas orpaí inis Fuinneamh gaotha agus Fuinneamh an Ghrian tuiscin an cogaí is an Rúis agus an Ucrain. So sílam mé hénca mai Ferbert an sin na blianta amachse. Mide? Cheapan hén ghfuil anchud deisna níos mú múilte gaoithe chuach snarge tá éidir shelf shelf na hárpa agus tar go iscí níos siad chomh le farhar an Atlantach. Gus cíann se sin ghfuil níos mú áitina aige ag an parad léin tír eile san árap ní seo chud. So cheapan hén is rud maithe, chamuid bheith boga I dro Fuinneamh in anúite agus siod céim sa dro ceart. Péidir gur bé an tain rud mai a hanig ón cogu idir níon cogu ach an tonsaí a rinnean Rúis an Ucrain na go chuir se na lí an chodeile an Norab gróbal midig bra an Iommarcha alla agus jaas marlach. Níl ceistir bí faoi inis fiú Donald Trump a hen caigan áid bathe sé ghfuil géir ché mé a dean agus go gaithimiid go le drá Fuinneamh ad nuacha bíú sin grían nó an grí so cebí bailach agus níl an teolas nó an tuiscin deagamsar ach cebí bailach ghfuil mit choné eil sin an tain bhealach agus á híh cóé brútíre cinnte réitín se sin feib má tá lágaí for an éireann agus níl sa bhelg na mar se ionta go mó an Fuinneamh caitinta agus na interconnectors agus ahananir an wad céanna mar tamid ligan ar gcónaí in sa flanid ar an flanid céanna agus tá na deacracht í éireide chun choristeach ar an lig ar fod a dain. Joe a héan? Well, ní múr an ólas a gom an áiríide ar an áhar seo ach éontaíam leis an tódam son go gafar leanúta raig le Fuinneamh gaotha agus is cinse amachchan seo fe ceann chuig go blion go mé sé ann agus go méimiid nach méimiid sa bra ar na cóchtaí eile agus mar a dúirt Joe an sá tá feib an marheola an éráid agus is brán rud go bhfuil se a dul sa trásan, sinna méid is féidir a rán áiríide. Bhfuil éon dacrtaí a baint le seo nochfuil lúte go fergus, mar hampla bhfuil dacrtaí ó thaobh íscrocht agus íscríide? Well, conaníring ará ní fis fós mar níl an méid sin fermacha ann fós ach tá buil ann gombeoch gombeoch a feibanna le Tieran agus mar sin agus so ach agus tá sin níos dacra agus níos costasach na farmacha seo a hógant mar tá na fondúireachtaí an a háchtach agus mar sin ach so ní fis fós ach so tá choice buil ann gurthach an roig ar na héisc de bhar an Tieran ach an buil is mó ná an tógáil. Carcalóir fergus cín inaltóir carta agus scalanir gur míle magad asach de bheling leis an scéal sin.